Union Health Minister kapachni pona birta tengpen non ke bangji there ni phai kre trok arni pen pangcheng ponji lake Ningkan krehini pen Ningkan krephli arta osomar tuma phan corona vaccine ki piasai deng ponpo Karbiang long life birta ke lang doan ara raphan isi kenang sor birta bangso birta lake covid vaccination birta Ningkan krehini pen Ningkan krephli arta osomar phan corona ain krim ki pi pon thuji birta central sarkar atum pen arni hotang lo Puthot kenang sora birta arjuik tha Ningkan krehini pen Ningkan krephli arta osomar tuma phan corona ingkrim kipi pona sai dengpo apor ke paklang ateng pen bangso ingkrim kipi ka pangcheng ponji lake therepo ni phai kre trok arni pen si pangcheng ponpo Ningkan trokep arta pen athak amuluk atuma phan isi kenang sot ka pachini pon lake covid arona teng pen kroi pami nangji Corona ke so avur Assam alongri alongle avelu puvoi phit seta India adet arlo pregjam adimalongki bangso corona ke so virpa mi kalila Karbiang long life pen non hedjong ke long bona birta tengke China adet along corona new variant ke klang birta klang tang Union Health Minister Dr. Harshvardhan pen bangso puthak derang kangpia muluk arara phan kapachini panalam the lapuson henlo Apor ki hot pona teng pen nanglitum asomar Ningkan krehini pen Ningkan krephli arta osomar phan kapanong pon corona ingprim kipi dun edje phan chuning ripon bangso ingprim kipi pon kapangcheng pon jilake non ke bangji ne phai kretrok arni pen News report Karbiang long live